La luz del sol brilla sobre una plaza abarrotada en el México de 1605, donde Isabel de la Torre se yergue con su espíritu criollo feroz. Su voto secreto, jurado en una capilla oculta, la impulsa. Proteger las tierras de su familia de la avaricia del gobernador. Su vestido de algodón ondea, impregnado de un intenso aroma a jazmín. Una llave robada, escondida en su manga. Abre el cofre del gobernador, lleno de escrituras falsas para apoderarse de las propiedades criollas. Los ojos de Isabel arden. Hoy, su desafío encenderá el fuego oculto de una paria, desatando la rebelión y un amor prohibido. «Pueblo de México», resuena la voz de Isabel, silenciando a criollos y élites españolas. «El gobernador nos traiciona. Nos roba nuestras tierras con mentiras». Se oyen murmullos. Don Lorenzo, ayudante del gobernador y pretendiente despechado de Isabel, empuña su espada. Su rechazo la hiere, convirtiendo el amor en venganza. Le susurra a un guardia: «Deténganla». Al otro lado de la plaza, Mateo, un exconquistador con cicatrices, observa. Sus manos, antaño ensangrentadas por la corona, tiemblan de culpa. Arrasó aldeas bajo las órdenes del gobernador y ahora vive como un paria. El coraje de Isabel lo conmueve. Anoche, en una iglesia a la luz de las velas, juró protegerla, aunque sus lealtades chocan. Su parentela criolla contra su vergüenza española. Sus miradas se encuentran. Su fuego oculto arde. Isabel levanta la llave. Esto desvela su engaño. Srenia. Lorenzo avanza con desdén. Eres una mentirosa, Isabel. Las tierras de tu familia están confiscadas. Ríe con fuerza. Mis cadenas están rotas, Lorenzo. Las tuyas te atan a un ladrón. Mateo se abre paso, espada en mano. Déjala, gruñe. Lorenzo se burla. ¿Un paria se atreve a hablar? La mirada de Mateo se clava en Isabel, la pasión luchando contra el honor. Retroceso a una semana atrás, bajo una hacienda cubierta de jazmines. Isabel conoció a Mateo, en secreto. ¿Por qué ayudarme?, suingió con cautela. Él se arrodilló con voz áspera. Tu lucha es mi redención. Ella le tocó la mano cicatrizada, suavizando su juramento. Entonces, róbame la llave. Sus dedos se detuvieron, un juramento prohibido formándose bajo la mirada de los santos. En la plaza, los guardias avanzan. La hermana de Isabel, Ana, una criolla escéptica, la agarra del brazo. «¡Nos condenarás!». Srenia advierte, temiendo que la defienda. Isabel se libera. «Prefiero luchar que arrodillarme». Ana duda, dividida entre la familia y la precaución. Lorenzo hace una señal a los guardias. «¡Llévenla!». Mateo desenvaina su espada, bloqueándolos. Hoy no. La multitud ruge. Los criollos corean el nombre de Isabel. Una mujer lanza un rosario a sus pies, una bendición católica. Isabel lo aferra con fuerza. Se sube a una carreta con voz altísima. «Somos sangre de México. Ningún español nos encadenará». Lorenzo se lanza, pero Mateo lo derriba, levantando polvo. Forcejean, honor contra traición. Isabel agita la llave. Esto revela sus mentiras para robarnos nuestras tierras. La plaza estalla. Los criollos vitorean. Los españoles desenvainan espadas. Mateo se levanta, magullado, y tira a Isabel al suelo. «Tenemos que correr», la insta. Sus ojos brillan. «Mi lugar está aquí». Le agarra la mano. «¿Vivir para luchar de nuevo?». Su mirada, feroz y apasionada, sella su rebelión. Huyen por calles estrechas, con el jazmín flotando en el aire. Se esconden en una pequeña capilla. Isabel enciende una vela, renovando su voto. «Nunca me detendré», dice. Mateo se arrodilla. «Yo tampoco». Sus miradas se encuentran.
Su fuego oculto se convierte en una llama. Eres mi libertad, susurra. Ella le toca el rostro. Y eres mi chispa. Sus labios se rozan. Un voto prohibido sellado en un silencio sagrado. Afuera, Lorenzo lo sigue. Su amor roto es una herida ardiente. Se arrepentirá, murmura. Ana lo sigue, confundida. Es mi hermana, dice. Pero Lorenzo se burla. Es una rebelde. Ana hace una pausa. El deber hacia sus parientes lucha contra el miedo. En la capilla, Isabel y Mateo hacen planes. Los criollos se alzarán, dice ella. Pero el gobernador es fuerte. Mateo asiente. Conozco a sus guardias. Su pasado marginado se convierte en su arma. Isabel sonríe, agridulce. Desafiaremos juntos. Él le toma la mano, con el rosario entre los dos. O caeremos juntos. Amanece. Salen, listos para la batalla. Lorenzo espera, con la espada desenvainada. Acaba con esto, Isabel, dice con la voz entrecortada. Te amé. Ella lo mira, firme. El amor libera, Lorenzo. Tú encadenas. Mateo está a su lado. Lorenzo ataca, pero Ana lo bloquea. ¡Basta!, grita Ana. Tiene razón. La hermana elige a los parientes. El honor sobre el miedo. Lorenzo huye, derrotado. Isabel y Mateo se enfrentan al sol naciente. Su desafío, que enciende su fuego, alimenta la rebelión. ¿Ganaremos?, logra ella. Mateo la mira fijamente. Arderemos con fuerza, pase lo que pase. Entran en la plaza, de la mano, desafiando su promesa. La cámara recorre las colinas de México, alzando el vuelo las voces criollas. La llave robada de Isabel, una chispa, enciende un fuego que ningún gobernador puede controlar. La pasión y el sacrificio tejen su amor. Una rebelión contra el engaño del reino, eternamente desatada. Una tenue luz brilla a través de las tablas de madera de la capilla en el México de 1605, donde Lucía de Alvarado y Antonio se arrodillan tocándose las manos. El poema robado, prueba del complot del gobernador para apoderarse de las tierras criollas, está guardado en la manga de Lucía. Su desafío en la plaza ha desatado la rebelión, pero son las palabras secretas de Antonio, susurradas con feroz anhelo, las que encienden un deseo prohibido. En este espacio sagrado, su pasión lucha contra las cadenas del deber, amenazando sus lealtades. Lucía aferra su rosario, susurrando: «Nos persiguen». Su juramento criollo de salvar las tierras de su familia la quema, pero la presencia de Antonio la conmueve. La mira a los ojos, sus palabras son crudas. «Escribí para ti, Lucía, no para la corona», dice en voz baja. Sus palabras secretas, poemas de amor ocultos de su pasado conquistador, prometen su seguridad por encima de todo. Lucía se queda sin aliento. «Les serviste», dice. «Estamos aún separados». La mirada de Antonio, cargada de culpa, la sostiene. «Mis palabras son tuyas ahora». La pasión la invade, pero el honor la premia. Sus parientes exigen lealtad. Sus antiguos camaradas lo llaman traidor. Retrocede a la noche anterior, en esta capilla. Antonio susurró: «Mis poemas son para ti». Ella dudó, luego apretó el rosario contra sus labios. «Entonces lucha conmigo», juró, mientras su deseo prohibido se encendía bajo el aire jazmín. Afuera crujen las botas. Don Esteban, ayudante del gobernador y pretendiente despechado de Lucía, los persigue. Su amor roto se convierte en venganza. Eligió a un poeta. Les gruñe a los guardias. La hermana de Lucía, Clara, lo sigue, desgarrada. «Es de la familia», murmura, pero teme el precio de la rebelión. Esteban ríe. «Está perdida». Clara se aferra a su chal, con la lealtad vacilante. Lucía se levanta, aferrada al poema.
Mi gente me necesita, dice, con la obligación abrumada. Antonio se pone de pie, con la espada lista. Y yo te necesito. Sus palabras secretas la encienden, un fuego contra el poder del príncipe. Se acerca. Sus alientos se mezclan. Esto está prohibido, murmura. Pero sus dedos rozan sus cicatrices. Él la atrae hacia sí. Entonces deja que arda. Sus labios se encuentran. El deseo ahoga el honor. Una promesa que ninguna corte puede romper. Gritos rompen el silencio. La voz de Esteban resuena. ¡Ya están aquí! Los guardias patean la puerta. Antonio empuja a Lucía tras un altar. ¡Escóndanse!, susurra. Ella se niega, con el rosario apretado. Nos mantenemos unidos. Su desafío, encendido en la plaza, ahora alimenta su amor. Él asiente, sus palabras como escudo. Se escabullen por una puerta trasera hacia un maizal cubierto de jazmines. Esteban irrumpe en la capilla, encontrando solo velas. ¡Encuéntrenla!, ruge, atormentado por el dolor. Amaba a Lucía, pero su rechazo lo conmueve. Clara duda. Lucha por nosotros, dice. Esteban la empuja. Es una traidora. El corazón de Clara se desgarra. Pariente o cautela. En el campo, Antonio agacha a Lucía, ocultándolos por el maíz. Sus palabras, intensas de amor, prometen. Lo daría todo por ti. Los ojos de Lucía brillan. Te quiero conmigo. El deseo eclipsa el deber, pero el peso del poema la ancla. Si nos atrapan, mi familia caerá. La mano de Antonio encuentra la de ella, con un rosario entre ellas. Los salvaremos. Los guardias gritan cerca. Antonio lleva a Lucía a un arroyo, bajo la luz de la luna. Lo cruzan vadeando, con un frío penetrante. Una flecha vuela y roza el brazo de Antonio. Este tropieza, sangrando. Lucía rasga su chal, vendando su herida. Quédate conmigo, suplica. Su mirada, dolorida pero feroz, jura, para siempre. Su deseo, encendido por sus palabras, desafía a la muerte. Llegan a un escondite criollo, iluminado con velas. Los aliados ofrecen maíz y tela. Lucía reza, rosario en mano. Perdónanos, susurra. Antonio se arrodilla a su lado. Nuestro deseo no es pecado. La pasión los une. Una rebelión contra el poder real. Lucía sonríe, con lágrimas cayendo. Eres mi chispa. Esteban rastrea el escondite, su traición implacable. Clara escucha su plan. Es mi hermana, murmura Clara, eligiendo a Lucía. Advierte a los criollos, dándoles tiempo a Lucía y Antonio. Los guardias atacan, pero los criollos contraatacan, con lanzas centelleantes. Esteban se enfrenta ante Antonio, con la espada en alto. «Es mía, Srenia», grita Esteban. Lucía avanza, desafiante. «Soy libre». Clara derriba a Esteban, gritando «¡Basta!». La hermana protege a la familia. El honor sobre el miedo. Esteban huye, herido. Lucía y Antonio permanecen de pie, tomados de la mano. Su deseo, avivado por sus palabras, alimenta la rebelión. «No hemos terminado», dice ella. La mirada de Antonio la sostiene. «Somos suficientes». Se besan, con el rosario apretado entre ellos, el amor como una llama contra las cadenas del príncipe. Amanece, voces criollas cantan. El poema de Lucía, una chispa, propaga la rebelión. Las colinas de México brillan, llenas de esperanza. Su deseo, encendido en secreto, arde con fuerza. Una apasionada resistencia al poder sacrifica su camino. La luz de la mañana se filtra en un escondite criollo en el México de 1605, donde Lucía de Alvarado y Antonio se encuentran de pie, tomados de la mano. Su beso en el maizal, provocado por las palabras secretas de Antonio, arde contra el complot del gobernador para robar tierras criollas.
El poema robado, prueba de su traición, está escondido en la manga de Lucía. Su juramento criollo de salvar las tierras de su familia choca con la culpa de Antonio como exconquistador. Ahora, la traición del príncipe, a través del gobernador, rompe sus votos clandestinos, poniendo a prueba su amor entre mentiras. Lucía se ajusta el rosario con la mirada fija. «Necesitamos aliados», dice con voz firme. Antonio, con el brazo vendado, asiente. La corte del gobernador es una trampa, advierte. Su mirada, feroz por el deseo, la sostiene. Retroceso a la noche anterior. En el escondite, Lucía susurró. «Vamos a delatar al gobernador». Antonio juró. «Soy tuyo», apretando su rosario contra su mano, renovando su voto en la capilla. Se deslizan por calles perfumadas con jazmín hacia el palacio del gobernador. Dentro, las velas titilan sobre la nobleza española y la élite criolla. Don Esteban, el pretendiente despechado de Lucía, sonríe con sorna junto al gobernador don Mateo, la marioneta del príncipe. «Caerá», murmura Esteban. Su amor roto alimenta la traición. La hermana de Lucía, Clara, persiste, desgarrada. «Nos arriesga a todos», le dice a un criollo, temiendo una rebelión. Las deudas falsas de Esteban refuerzan el engaño de la corte. Lucía entra con la cabeza bien alta. Se oyen susurros. Ella es la heredera desafiante. Antonio la sigue, un poeta con armadura desgastada. Don Mateo sonríe con veneno. «Doña Lucía, bienvenida». Lucía hace una reverencia, con el poema en la mente. «Busco la verdad», dice. Se oyen jadeos. Esteban sostiene un documento falso. «Las deudas de tu familia te condenan». Antonio da un paso al frente. «¡Mentiras!», gruñe, con la mano en la espada. Lucía arranca el Buanta se toma poema. «Esto prueba tu traición», sreña. La corte se queda en silencio. Don Mateo entorna los ojos. «Apoderaos de ella», ordena. Los guardias avanzan, pero Antonio los bloquea, con la espada desenvainada. Esteban ríe. «Elegiste a una traidora, Lucía». Su dolor lo impulsa. La amaba. Ahora la destruye. Lucía lo enfrenta, impasible. «¿Te encadenas?». Clara da un paso al frente, indecisa. «Lucía, detente», suplica. «Nos arruinarás». Lucía niega con la cabeza. «Lucho por nosotros». Clara duda. El deber hacia la familia lucha contra su fuego. El gobernador quema el poema. «Sin pruebas», dice con desdén. La determinación de Lucía flaquea, pero la mirada de Antonio la tranquiliza. «Nuestros votos se mantienen», susurra. Sus votos clandestinos, jurados en la capilla, la inspiran. Lucía se sube a una mesa con la voz altísima. «El gobernador nos roba las tierras. Criollos, de pie». La corte estalla. Los criollos vitorean. Los españoles desenvainan espadas. Una mujer deja caer una flor de jazmín, una bendición católica. Antonio lucha contra los guardias, honrando su escudo. Esteban se lanza, cortándole el hombro a Antonio. «¡Es mía!». Srenia Lucía agarra un candelabro y golpea el brazo de Esteban. «¡Soy libre!». Clara tira de Esteban hacia atrás, gritando: «¡Basta!». La hermana elige a su pariente. Lucía y Antonio huyen, esquivando espadas. Llegan a un patio, espeso de jazmines. Lucía se queda sin aliento. «El poema se ha ido», dice, con lágrimas cayendo. Antonio le toma la mano, con el rosario entre ambos. Nuestra verdad vive. Se besan, la pasión desafiando la traición. Ella asiente. El amor supera la pérdida. Seguimos luchando. Se esconden en una pequeña iglesia, con velas parpadeantes. Lucía reza, rosario en mano. «Guíanos», susurra. Antonio se arrodilla. Nuestros votos no son pecado. Su amor, una rebelión, arde con más fuerza que las mentiras del príncipe.
Afuera, las voces criollas se alzan, la traición del gobernador al descubierto. Las colinas de México se alzan, vivas con su lucha, mientras perduran los votos clandestinos. La luz de la luna baña una pequeña iglesia en el México de 1605, donde Lucía de Alvarado y Antonio se esconden tras escapar de la corte del gobernador. El poema robado, quemado, fragiliza su rebelión, pero sus votos clandestinos alimentan su amor. El juramento criollo de Lucía, de salvar las propiedades de su familia, lucha contra la culpa de Antonio, poeta conquistador. Ahora, el honor familiar exige su cruel despedida, amenazando con quebrantar su pasión contra las cadenas del deber. Lucía se arrodilla, con el rosario reluciente. «Perdimos el poema», susurra con la voz quebrada. Antonio, con el hombro vendado, se arrodilla a su lado. «Nos tenemos a nosotros», dice con una mirada feroz. Su voto en la capilla se mantiene, pero el corazón de Lucía se rompe. La supervivencia de su familia depende de ella, y su amor lo arriesga todo. Retroceso a la noche anterior. En la iglesia Lucía dijo: «Mis parientes me necesitan». Antonio la besó, jurando: «Soy tuyo». Su pasión desafió el deber. Se oyen pasos. Clara, la hermana de Lucía, irrumpe. «Lucía, has ido demasiado lejos», Srenia. Su lealtad a la familia lucha contra el miedo a la rebelión. «Madre exige que te cases con Esteban para salvar nuestra tierra». Lucía se levanta, desafiante. «Jamás me doblegaré». Clara la agarra del brazo. «¡Eres egoísta!». Antonio avanza, con la espada en mano. «¡Déjala ir!». Clara la fulmina con la mirada. «Eres un asesino, poeta». Antonio se estremece. Su pasado es una herida. Lucía se libera. «El hijo mío a lucha, Clara». Su voz tiembla. Amor por Antonio contra la familia. Clara se ablanda, dolida. «Lo perderemos todo». Lucía le toca el hombro. «No nuestra libertad». Clara duda, dividida entre el deber y su determinación. Afuera, don Esteban observa, oculto. Su amor rechazado lo lleva a traicionar a Lucía. «Está con él», le dice a un guardia con el corazón destrozado. La conspiración del gobernador prospera con la división, y el dolor de Esteban la favorece. Lucía se vuelve hacia Antonio. «El honor, donde la familia me encadena», dice, entre lágrimas. La mirada de Antonio la sostiene. «Rómpelos, eres libre». La pasión surge, pero el deber exige una despedida. Un grito. Se acercan los guardias, avisados por Esteban. Antonio jala a Lucía hacia una puerta lateral. «Corre», le dice. Ella asiente, con el corazón acelerado. Se adentran en un maizal cargado de jazmín. El hombro de Antonio sangra, pero su mirada la tranquiliza. «Moriría por ti», jura. La determinación de Lucía se endurece. «Vive para mí», replica ella, rechazando a la familia por amor. Llegan a una casa de seguridad criolla con velas encendidas. La madre de Lucía, Ana, espera con severidad. «Vuelve, Lucía, o nos repudiamos», dice. Lucía la enfrenta con fiereza. «Lucho por todos los criollos». Ana se ablanda, entregándole un rosario a Lucía. «Lucha bien». El honor de la familia se alivia, pero la despedida duele. Esteban los rastrea, implacable. Clara escucha su plan. «Es mi hermana», murmura Clara, eligiendo a Lucía. Advierte a la casa de seguridad, dándoles tiempo. En una arboleda tranquila, Lucía y Antonio se detienen. «¿La familia o tú?», dice Lucía con la voz quebrada. La mirada de Antonio responde: «Ambos». Se besan, la pasión desafiando la despedida, su promesa intacta. Se alzan las voces criollas. Crece la rebelión. El rosario de Lucía reluce, símbolo de su lucha. Las colinas de México se extienden, llenas de esperanza.
mientras el honor familiar profundiza su amor. La luz de las estrellas atraviesa una arboleda en el México de 1605, donde Lucía de Alvarado y Antonio se esconden tras huir de una casa de seguridad criolla. Su amor prohibido, alimentado por votos clandestinos, arde contra la conspiración del gobernador para apoderarse de las tierras criollas. La promesa de Lucía de salvar las tierras de su familia choca con las exigencias familiares, mientras que el pasado conquistador de Antonio lo atormenta. Ahora, el pasado de su poeta revela engañosas conspiraciones reales que amenazan su rebelión y su amor. Lucía aferra su rosario, escrutándola con la mirada. «Están cerca», susurra. Antonio, con el hombro vendado, la atrae hacia sí. «Los dejaremos atrás», promete con mirada feroz. Su voto en la capilla se mantiene, pero el deber acecha. La familia exige la despedida de Lucía. El pasado de Antonio lo mancha. Retrocede al amanecer. En la casa de seguridad, Antonio confesó: «Escribí poemas para ocultar las mentiras del gobernador». Lucía tocó sus cicatrices. «Ahora eres más», juró, su amor como escudo. Retumban los cascos. Don Esteban, el pretendiente despechado de Lucía, lidera la guardia. Su amor roto, vengativo. «Es mía», gruñe. Clara, la hermana de Lucía, la sigue, desgarrada. Les advirtió, eligiendo a sus parientes, pero teme la rebelión. «Es imprudente», murmura. Lucía oye el ruido. «Esteban», sisea. Antonio desenvaina su espada. Nos movemos. Corren a través de campos de maíz, cubiertos de jazmines. El corazón de Lucía se acelera. Amor contra deber. «Si nos atrapan, mi familia sufrirá», dice. La mirada de Antonio la tranquiliza. «Develaré las conspiraciones del gobernador. Su pasado guarda secretos, poemas que ocultan el engaño real». Llegan a un río, una canoa escondida por criollos. Antonio ayuda a Lucía a subir, pero su herida lo frena. «Vayan», la insta. Ella le toma la mano. Juntos. Esteban los ve, gritando. Los guardias disparan flechas, una rozando el brazo de Lucía. Ella hace una mueca, con el rosario apretado. Antonio rema, con la sangre manando. «Lo vales», dice. Los ojos de Lucía arden. «Tú también». Se deslizan hacia los manglares, perdiendo a los guardias. Antonio revela: «El gobernador falsificó deudas para atrapar a los criollos. Mis poemas ocultaron sus planes. Su pasado, antes una cadena, se convierte en su arma». Llegan a un campamento criollo, con fogatas encendidas. Los aliados ofrecen maíz y vendas. La primera de Lucía, Sofía, la abraza. «Eres valiente», dice Sofía, pero añade: «Ana te repudia». A Lucía le duele el corazón. Su familia ha sido sacrificada. Antonio se arrodilla, limpiando su herida. «Soy tu familia», dice. Ella sonríe entre lágrimas. Siempre. Esteban rastrea el campamento, implacable. Clara lo detiene. «Déjala vivir», súplica Clara. Eligiendo a Lucía. Esteban la empuja. «Pagará». Clara desenvaina su cuchillo. Hoy no. La hermana protege a su familia, desvelando las mentiras de Esteban. En el campamento, Lucía habla. Antonio conoce los secretos del gobernador. Lucha. Los criollos vitorean, encendidos. Amanece. Las colinas de México cobran vida. El rosario de Lucía brilla. Su amor es una chispa. El pasado de Antonio, una vez engañoso, alimenta la rebelión. Se desvelan conspiraciones contra las cadenas del príncipe. El amanecer brilla sobre un campamento criollo en el México de 1605, donde Lucía de Alvarado y Antonio se encuentran de pie, tomados de la mano. El pasado de Antonio, que revela las conspiraciones del gobernador, ha movilizado a los criollos contra la expropiación de tierras.
La promesa de Lucía de salvar las tierras de su familia arde, a pesar de su repudio. Su amor prohibido, alimentado por votos clandestinos, se enfrenta a las cadenas del príncipe. Ahora, la rebelión de sus amantes impulsa una huida arriesgada, una postura de la pasión por encima del deber. Lucía se dirige al campamento, con el rosario reluciente. Las mentiras del gobernador han sido expuestas. ¡Levántate! Los criollos vitorean, con los tambores retumbando. La mirada de Antonio, feroz y orgullosa, la abraza. Eres su fuego, dice. Lucía sonríe, pero la preocupación la ensombrece. El ejército del gobernador se acerca, susurra. La mano de Antonio se aprieta. Nos liberaremos. Su voto, hecho en secreto, los une retroceso a la noche anterior. Junto a una fogata, Lucía rezaba con el rosario en la mano. ¿Ganaremos?, Srenia preguntó. La mirada de Antonio prometía. Juntos somos imparables. Su beso, bajo las estrellas de jazmín, selló un pacto para desafiarlo todo. Ahora, un explorador entra corriendo. ¡Se acercan soldados! El corazón de Lucía se acelera. Lucharemos, dice con voz firme. Don Esteban, el pretendiente despechado de Lucía, lidera a los hombres del gobernador, con su amor roto implacable. Se arrodillará, gruñe. Clara, la hermana de Lucía, cabalga con él, desgarrada. Protegió a Lucía, pero teme el precio. Es de la familia, murmura Clara. Esteban ríe. Es una traidora. Clara agarra su cuchillo, con la lealtad dividida. Lucía reúne a los criollos, distribuyendo lanzas. Antonio organiza las defensas. Sus habilidades de conquistador las hacen más fuertes. «Defiendan la colina», ordena. Lucía le toca el brazo. «Si caemos, mi gente lo perderá todo». La mirada de Antonio arde. Nuestra rebelión persiste. Se besan, la pasión desafiando el deber, con el rosario apretado entre ellos. Los soldados cargan, levantando polvo. Esteban grita. «¡Ríndanse!». Lucía trepa una roca, desafiante. «¡Somos libres!». Los criollos chocan, las espadas retumban. Antonio lucha protegiendo a Lucía. Una flecha le da en el costado. Tropieza. Lucía grita, corriendo hacia él. «¡Quédate conmigo!». Srenia suplica, vendando su herida. Su mirada, dolorida pero feroz, la atrapa. «¿Nuestro juramento?», jadea. Esteban se abre paso, espada en alto. «¡Eres mío!». Lucía se pone de pie, rosario en alto. «Soy de México». Antonio se levanta, cojeando, y derriba a Esteban. Clara llega gritando. «¡Alto!». Aparta a Esteban. «Es de la familia». La determinación de Clara los salva. Esteban retrocede, maldiciendo. Los criollos hacen retroceder a los soldados. La victoria cerca. Cae la noche. Las fogatas brillan. Lucía habla. «Nuestra rebelión enciende la libertad». Los criollos vitorean, ofreciendo maíz. Antonio, vendado, cojea hacia ella. «Eres mi voto», dice. Ella le toma la mano. «Y tú eres mía». Su amor, una huida arriesgada, arde contra las cadenas. Las colinas de México rebosan de rebelión. El amanecer baña un campamento criollo en el México de 1605, donde Lucía de Alvarado y Antonio se encuentran, maltrechos pero unidos. La rebelión de sus amantes, que impulsa una arriesgada huida, ha hecho retroceder a los soldados del gobernador. La promesa de Lucía de salvar las tierras de su familia arde a pesar de su repudio. El pasado de poeta y conquistador de Antonio alimenta su lucha. Ahora, el sacrificio rompe sus lazos con la libertad. Su amor se pone a prueba en una batalla final. Lucía venda el costado de Antonio, herido en la batalla. «Me asustaste», susurra, con el rosario reluciente. Su mirada,
feroz a pesar del dolor. La sostiene. Nuestro voto se mantiene, dice. Su voto en la capilla los ha ayudado a superar mentiras y pérdidas. El precio de la libertad se cierne sobre nosotros, pero el amor perdura. Lucía sonríe, con lágrimas cayendo. Seguimos luchando. Los criollos afilan sus lanzas, preparándose para el siguiente movimiento del gobernador. Un explorador informa. Don Mateo reúne un ejército. Lucía se pone de pie, con el rosario reluciente. Acabamos con esto, declara. Antonio cojea a su lado, con la espada lista. Juntos, promete. Su amor, una rebelión, enfrenta su prueba. Retrospectiva a una noche robada, bajo las enredaderas de jazmín. Lucía susurró. Si caemos, nuestro voto vivirá. La mirada de Antonio prometió. Es para siempre. Su beso, con un rosario entre ellos, los selló. Ahora, ese voto los impulsa. Lucía se dirige a los criollos. El príncipe nos encadena. ¡Libérense! Resonaron los tambores. Se ofreció maíz en bendición. Don Esteban, el pretendiente despechado de Lucía, conspira con el gobernador. Pagará, gruñe Esteban, amargado por su amor roto. Clara, la hermana de Lucía, lo oye, ahora con Lucía. Tiene razón, murmura Clara, advirtiéndole. Su lealtad, una vez rota, es suya, un sacrificio por la familia. El ejército del gobernador marcha, levantando polvo. Lucía y Antonio conducen a los criollos a una cresta donde brillan las colinas de México. Nuestra postura, dice Lucía con voz resonante. La mirada de Antonio la tranquiliza. Nuestro voto. Se besan, con una pasión feroz, sabiendo que la muerte se acerca. Lucía alza su rosario. Por México, rugen los criollos. La batalla estalla, las espadas chocan. Esteban carga contra Lucía, espada en alto. Eres mía. Antonio lo bloquea, herido pero feroz. Es libre. Un soldado apunta a Antonio. Lucía lo aparta de un empujón, recibiendo un golpe en el pecho, con una espada. Cae, con la sangre acumulada. Antonio grita, abrazándola. Quédate conmigo. Clara llega, luchando contra los soldados. Hermana. Zrenia. Esteban se lanza, pero Clara lo desarma. ¡Basta! Zrenia Clara. Esteban se derrumba, destrozado. Los criollos abruman al ejército. La victoria cerca. Lucía jadea, aferradas a Antonio. «Nuestro voto», susurra, rosario en mano. Él la besa en la frente. Sigue vivo. Sonríe, débil. México es libre. Cierra los ojos. El sacrificio rompe. Ataduras. Antonio llora, abrazándola. Clara se arrodilla, con lágrimas cayendo. Ganó. Los criollos vitorean. El plan del gobernador destrozado. Su rebelión, sellada por el sacrificio, triunfa. Antonio lleva el cuerpo de Lucía a una capilla, cargado de jazmín. La recuesta, con el rosario sobre su pecho. Eres mi fuego, jura con la voz quebrada. Las colinas de México palpitan. La rebelión viva, su sacrificio liberando su amor. El crepúsculo envuelve una capilla en el México de 1605, donde Antonio se arrodilla junto al cuerpo de Lucía de Alvarado con su rosario sobre el pecho. Su sacrificio, al tomar una espada por él, rompió sus ataduras a la libertad, destrozando el complot del gobernador para apoderarse de las tierras criollas. El pasado de Antonio como poeta conquistador. Antaño una cadena impulsó su lucha. El juramento de sus amantes, desafiando al príncipe, arde en su memoria. Ahora, el precio de la libertad silencia su último verso. Su pasión perdura en medio del triunfo de México. Antonio toca la mano de Lucía, fría e inmóvil. «Nos salvaste», susurra, con el rosario en el puño. Su voto criollo, proteger el patrimonio de su familia, vive en la victoria de los criollos, pero su pérdida lo destroza.
Su voto en la capilla, sellado entre besos, lo atormenta. Reza, con el rosario temblando. «Espérame». Afuera, los criollos celebran, con el eco de los tambores. Clara, la hermana de Lucía, entra con los ojos húmedos. «Es la luz de México», dice, colocando una flor de jazmín a su lado. Antonio asiente con voz ronca. «Es mía». Su rebelión, nacida de su desafío, ha liberado tierras criollas, pero el precio de la libertad es su vida. Retrospectiva a su último beso. En la batalla, la mirada de Lucía juró: «Somos eternos». Esa promesa lo impulsa ahora. Don Esteban, el pretendiente despechado de Lucía, se esconde en las sombras, derrotado. Su amor roto alimentó la traición, pero el sacrificio de Lucía lo humilló. «Tenía razón», murmura, huyendo de la ciudad. El gobernador, don Mateo, enfrenta la ira criolla con su complot destrozado. Clara anima al campamento. «La lucha de Lucía sigue viva», grita honrándola. Los criollos vitorean y ofrecen maíz en bendición. Antonio se levanta, con el rosario de Lucía en la mano. «Te llevaré», jura, con el corazón destrozado. Sale, las colinas de México brillan bajo las estrellas. Los criollos corean el nombre de Lucía. Su desafío, una chispa que los liberó. El pasado de Antonio, una vez engañoso, se redime en su amor. Aferra el rosario, su promesa intacta. Retrospectiva a una noche robada, bajo el jazmín. Lucía susurró: «Si caigo, sigue luchando». La mirada de Antonio prometió: «Por ti, siempre». Ahora, él lo honra. Clara se acerca. «Lidera con nosotros», le insta. Antonio niega con la cabeza. Su verso es solo mío. Camina en la noche, con el rosario reluciente, jurando propagar su rebelión. La traición de Esteban se desvanece. Las voces criollas se alzan. Antonio se detiene en una cresta, colinas llenas de esperanza. Entierra el rosario, susurrando: «Nuestro verso vive». El precio de la libertad, su vida, silencia su amor. La cámara recorre México. El sacrificio de Lucía, una llama que ninguna cadena puede apagar.